dyddillad i ddim yn ddiflas na chdi. Fi moyn gweld nhw. O'n i moyn fod yn fwy na just stafell wisgo, bod yn stafell fi just bod yn ni hefyd. Ni'n cuddio'r pethau yma, a mae'r pethau yma'n really meddwl lot. Fi ddim yn un sy'n prynu trwy'r amser. Fi'n un sy'n gweld rhywbeth fi'n licio, fi'n prynu, a na i ddim prynu dim byd arall yn sbel fawr. Oedd e'n really funny, dath un o ffrindiau gorau fi mewn fan hyn, a dath cerdded i mewn, a ddi, oh, it's a shop. Ac mae'n edrych sy'n prynu hwnna neu prynu hwn. Fi'n fenyw prysur, fi'n teithio lot, wpo pethau'n bags a offa fi. So fi moyn just gallu gweld popeth. Mae fe'n practical iawn, i fod yn onest. Mae pawb angen stafell fel hyn, dwi'n meddwl. Unrhyw bryd ti'n moyn dod draw. Dear Eddie. Nid i ddifaru, de?